Obesakuba nguSodolophu weSixeko saseRhawutini echochola inkundla zamatyala kaloku ufuna ukubuyela kwisikhundla sakhe wakhutshwa kwiveki ephelileyo kwintlanganiso yodwa yebhunga. Kwale ntlanganiso ke yonyula usihlalo we-ANC eRhawutini udada Murado njengoSodolophu omtsha weSixeko. uGqirha Phalatse uthi abantu baseRhawutini bathatha isigqibo sokuba mabayivotele ngaphandle i-ANC kuba befuna i-DA ingene yenze utshintsho ezimpilweni zabo. Kwaye uthi abazukugoba phondo. We will focus our attention on regaining the city of Johannesburg and stop the ANC and its partners in the coalition of corruption from looting the city a second time and again paying no heed to the needs of our residents. Lo mcimbi ke uzawuphulaphulwa inkundla ephakamileyo yaseRhawutini kule nyanga ngomhla we-11. Ukanti ke ANC ebhungeni ithi yona inaxhala kuba yonke into yahamba ngendlela efanelekileyo. Everything was done within the prescripts of the law. The Speaker acted also in advice of the legal team based on the standing rules of council, and secondly, the Speaker had consulted widely to ensure that she's within the law. Kusenjalo ke uSodolophu omtsha weSixeko saseRhawutini uza kuyibhengeza kule veki izayo ikomiti yakhe. NdinguAbongile Dumako kwiindaba ze-SABC eRhawutini.